Aji laga ami khan la video la topic toh ek demand te thakise. Poila para mangi thakise bishi manu. Khali ami khan Naga manu hi nohoi. Bishi manu itu toh hosa na misa ase. Itu ase de RGA. RGA toh ami khan Naga manu khan para bi bishi jani ase. Na, RGA te join kuri kena thaka khan bi bishi ase. Hoile bi RGA toh ki ase itu jani na nai? What is the abbreviation of RGA? RGA matlab Reinsurance Group of America. Itu laga official website, itu laga official office starting America. Itu la purpose tu ki ase koise koile, itu RGA itu la purpose tu regarding life and health. Na, Reinsurance Group of America purpose tu ase life and health issue nimite ase. Iman de apuni khan olop ekta step tu buji kena thaki. Moi bishi lamba jora explanation nokoribo, khata khata point point hi koribo de. Etia apuni khan nijor bi Google te jabi, official website of RGA koi kena type kurina bisaribi. Na, khali manu ke depend nokoribo. Manu toh kisim kisim kobo. YouTube video te toh kisim nana kisim kobo. Kun bi bisas kuribole kam nai. Nijor bi research kuribi. Nijor najane koise koile bacha khan toh thakibo. Ajikali toh bacha khan toh phone toh ini cholabo pare. Bacha khan ke bi hudibo pare. Etia ami khan etia secondly India te kobo de. Ami khan ketia India te sabo? What is the purpose of RGA in India? India government logot bi already register kuri kena ase. Aro India te CEO, Chief Executive Officer kun ase RGA laga? Sunil Sharma. Apuni khan ke etia moi khata ekta puri kena dikhabo. Purpose of RGA in India. Na, etu ki ase koise koile, RGA offers financial solution to help you manage your risks and capital needs. And we also support bancassurance and telemarketing. Telemarketing koi ase de. We are fully licensed by the Insurance Regulatory and Development Authority of India, IRDAI, to operate as a branch office in India koi kena ase. To, etia ami khan main bujibole la to, etia RGA, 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 etu la kotha to ami khan ke bishi olai ase. To, etu nimite sobse age RGA apps bi ase, application. Tate kam ki ki, takhan la task complete kuri kena bi manu khan poisa earning bi kuri ase. Kunba para to koi ase fake ase koi, kunba para real ase. Sabi de, moi ekta kotha point kobole mon ase. Ki nimite real ase koi, kun khan para real ase koi, kun khan invest kurise, invest kuri kena withdrawal bi parise, labh bi hoise, profit bi hoise, takhan para real ase koi. Kun khan invest kurise, withdraw kuribole para nai, withdrawal successful hua nai, etu khan para fake ase koi. Dunia te etu. Etia moi ekta wala channel te hoile bi, yate hoile bi games laga, online earning laga ane. Etu te kunba napare, success nohoa khan tu takhan para tu misa ase etu. Duplicate ase, fake ase ko. Kun khan tate para kamai kena olop solop hobole pai, etu khan para, "Eh, etu tu hosa ase. Etu para tu poisa kamabo pare." Dunia te etu duita kotha olai de, etu hodai yad rakhibo. Aro ki company te hoise koile bi, na, ki laga earning application platform te hoise koile bi, ketia shuruat hoi, starting hoi, etu time te earning, profit, commission rate ekdom high thake. Juli, juli, juli kena aste, aste customer tani loi to takhan na. Starting te tu kun kun para hoile percentage bishi high dibo. Kile high di ase? Manu tani bole, community build kuribole, community build kuribole nimite customer support bishi lage. Kiman manu recruit kuribo, kiman manu induct kuribo, takhan nimite iman labh. Itu nimite koi kena first starting te tu ki de hoile bi itu hoi jai na. Aste, aste, aste ketia purana hoi jabo. Itu time te 100 te 100 manu te, suppose example, 100 manu te 10 jon laga withdrawal success noha hoi jabo, phasai dibo. 90 manu la withdrawal success kuri dibo na. Aha sal aru 20 manu laga withdrawal success kuri nidibo. 80 laga manu withdrawal success kuri dibo. Ena hoina aste, aste, aste kuri kena sob kuch down hoi jai. Company te hobi, earning platform te hoilebi, ki ki te hoilebi, Kunba toh real thake, legit thake, genuine thake. Etu khan toh pura verified thake. Etu khan te toh apuni kiman sal long term jaise koile bi chule. Hoile bi etu forever nohoi de. Khali long term koi ase. Long term matlab bishi sal jabo. Hoile forever nohoi. Eku bi forever nai. Ekdin nohole ekdin toh harabo, gaib hoi jabo. Etu para ki de hoise koile bi first newcomer khan toh bishi labh hoi jai. Etu piche te aste aste notun manu kiman join kuri ase, etu khan nimite loss hoi jai. To apuni khan moi iman tak koa te buji kena thakibo bhabana kuri ase. Bishi lamba moi discussion nokoribo. Apuni khan etu opor te aru bi ekdum root tak, deep tak jankari lagi ase. Kile koile etu real na fake, ami khan etu invest kuribo na nokuribo, etu koi ase de. Invest kura te bi na, itya toh kunba toh withdrawal bi successful nohoa hoi ase. Aste aste ena hoina giri ase. Kunba la toh hoi ase, hoi ase. Kile takhan ekbar ba toh kitia bi pon nokuribo. Koa nishina, 10 jon te ekjon laga withdrawal success kuri nidibo. No jon manu la toh success kuri dibo. Kitia enaka hobo? 10 jon manu majo te ekjon para he etu toh misa ase koi, nota manu para toh etu hosa ase. To manu kuntu volume bishi hoi, ojon bishi kuntu hoi, etu para jite toh na. Ena kuri, kuri, kuri na manu la trust aste para tani lobo. Last te, boom, kut gaib hobo, hoi jabo. Aji la video te bi bishi manu comment kuribo de, ami khan manu khan bi, ami laga knowledge toh, wisdom toh misa ase koi. Bishi manu comment kuribo. Hoise koile bi moi toh dunia laga niyom ki chuli ase, etu hi ani kena apuni khan ke koi ase. Itya etu RGA laga aro apps majo te bi apuni khan kina kina kuribo lage, ki ase, ki nai, etu detail janibo mon ase koile comment section te rakhi dibi, moi ani dibo koi kena ami khan aji yate video khotom kuribo.